Cholikha, cholikha. Yakung choba cholikha. Cholikha, cholikha. Bwrwi Tripurani baton twi rajniti thwngmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bwrwi Tripurani baton twi rajniti thwngmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP sorkar hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar chi, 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 chi. Kwbangma lukurok bo nukha. Oboni bagwino tini phano tabuk phano chini o je regani mujiri tabuk phano rijakya. Oboni bagwi chwng kha dulaiwi chini kwrwi bwsarok, chini kwrwi kwrwi nukhungni bororok rega kam khlaiwi tabuk phano rang maya. Oboni jobab ma rinai BJP sorkar, oboni jobab riya hinkhe tini o jaga block siri tala rijak glak, block bai si thangnai, joto block bai thangnai hai se. Omo hai kheno tini chwng kha thu nangwi tini chwng oro deputation rikha. Tini chwng oboni jobab maya hinkhe chwng o jagani kutur glak, omo chwng jotono phaijak o jagao, oboni jobab chwng mana nangnai, oboni jobab mankha hinkhe chwng oroni kutulnai hinwi chwng oro kha thu nangwi phaijak. Thanai bising bo norok oro waisa deputation rikha, block deputation rikha, kwbangma BAC chairman no tamo allegation khaio. Aphuru rok kheno ni deputation rikha, no sanmung bo nang. Oboni sanmung tabuk phano oboni sanmung bo kuno jobab kwrwi. Chwng oboni sanmung bo aphuru, chwng aphuru kwbangma step tino tei chini omo hai kheno VC election, omo hai kheno chini twi kaham, sep, sobrok, chwng omorok tabuk phano maya. Phiyaba borok kok rio, kok ri phano kokno borok narwkya. Tamoni bagwi narwkya? Oboni jobab kaisano rimano. Omo wngkha BJP sorkar. Oboni jobab kebo rimaya. Oboni jobab wngkha BJP sorkar ma rinai. Tei bono oro tabuk government chalok tongnai, bono jobab ma rinai. Jodi jobab riya hwnkha hinkhe nainai BJP sorkar tamo khlaiman, chwng tamo khlaiman hai se. Tini kok khai mono media person no hambai. Tini chwng je lama kasumani hwnkhe mono chwng osani se swkang rega kas khaimani. A regani rang tabuk phano manya kho. Hwnkhe abo dakti dakti chwngno chini a rega khaimani rangno ma rwna nango. Tini nukjakha oro block o BDO kwrwi rokni khwnao hwnkhe nok bwswk jora kasai tongo BDO phai. BDO kwrwi tongya, BDO tongo. BDO kwrwi ya tongo. Hwnkhe chwng tabuk chini omono chwng tala ri rigra kha. Joto din porjonto borok chwngno kunu sapaiya ba nokni rang bwswk hapnai, abo saya hwnkha khe chwng tak o kutul glak. Ebong omoni pore phano o chini rega khaimani rangno borok dati dati riya khe teibo andolon kotor khaijaknai chini Tipra Mothani. Tini o jagao sudu o rega simi biya. Teibo nor joto sio kwbangma RD block o je nini CC road rok wngwi tongo. Kintu chini Hejamara je RD block ni bisingo khe tangwi CC road khaijakya, omorok belai kheno chwng uanamaisa kahino. Chini tabukbo chini Hejamara RD block ni bisingo kwbangma twi tabukbo nogo puchokya kho. Har Ghar Nal, Har Ghar Jal, Jal Jeevan Mission rok hinwi sai tongo. Kintu omo tamo hinwi bo jaga kwchai tong. Amono chwng hino tini chini Tipra Motha ni wngwi TWF, YTF chwng oro kuthum laikha. Chini main ek number khe regani rang chwngno dakti dakti ma rwnai, ma rwnani nangnai. Osa lai thangkha, nini Lokhi Puja laikha, Kali Puja laikha, nini ar pore nini Hangrai lai thangkha. Agi o kunu dino phano omo hai khe rega khaiwi aswk din kolok rok rang maya chwng mwchma tongya kho. Omono jotoni sai chini Hejamara block ni bisingo mono din kolok wngkha na hinwi chwng mano. Khaijakya khe to khaijakya, abo sanani sanabo kok kwrwi. Kintu rega kas khai paijak, tabuk chwngno jodi rang rimaya hwnkha khe kwbangma chini Tiprasa amchaini nukhung rok cholijaya mamung se. Hingke o rang rok kisa misa makha khe le bini bwsa bwtwi ni fees rok phano ri mano, ba nok ni chanani nungnani marum rok belai biyal obab nang tongo chini borok. Hingke o khaijak rang no chwngno dati dati khe rwnani wngthung hinwi.